Саха итэҕэлинэн бүгүн олунньу 24 күнүгэр тымныы оҕуһун иккис муоһа тостор. Онон бүгүҥҥүттэн халлаан биллэ сылыйан барыахтаах, улахан тымныылар тохтуохтаахтар. Ити эрээри кэлэр күннэргэ халлаан балайда тымныыны тосхойуо диэн күнү-дьылы билгэлээччи Тускул бэлиэтиир. Ол курдук киин улуустарга олунньу 27, 28 күннэригэр тымныылар түһүөхтэрэ, манна 4 тахса градус буолуоҕа. Бу улуустарга кулун тутар үһүс күнүттэн эрэ сылыйан барыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга Кэбээйи, Эдьигээн, Горнай диэки олунньу 28, кулун тутар иккис күннэригэр биллэ тымныйыаҕа. Төрдүс чыһылаттан лаппа сылыйан, түүнүн хүрбэччэ, күнүһүн уонтан тахса кыраадыска тэҥнэһиэҕэ. Өлүөхүмэ диэки бу ый 28 күнүгэр, кулун тутар үһүс күнүгэр эмиэ түөрдөнтөн тахса кыраадыс тымныйыаҕа, онтон төрдүс чыһылаттан манна күн-дьыл сылыйан, түүнүн уонтан тахса, күнүскү өттүгэр аҕыс эрэ кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Хоту улуустарга кулун тутар бэһис күнүттэн сылыйан барыаҕа диэн Тускул иһитиннэрэр. Оттон ыам ыйын 22 күнүгэр тымныы оҕуһа бүтүннүү ууллар, ынах сүөһү күөххэ үктэнэр, самаан сайын салаллар.